Ia o lea a o le i amata le tatou fonotaga e valaau atu i lau Afioga po o lau Susuga i le tatou aoao se i fai se tatou momoli tatou laau i Fogaa, se tatou faafetai i le Atua ona amata ai lea o le tatou fono. Faaaloalo lava. Malo le soifua maama le lagi. Malo le soifua maua ma le lagi e mama i le tatou mafutaga e tusa ai foi i mataupu ai. Ia, viia le alofa ma le agalelei o le Atua, mafai ona tatou aulia mai lenei aso sa faapea ona molimauina mo tatou mafutaga, faapea ona tatou talatalanoa ai i mataupu faapea ona atofaina mo le tatou faamoemoe, ona o luga lava o manatu alofa i si o tatou atunuu o Samoa, ia ae tatou amataina lenei itula i se tatalo, tatou te faafoia ai le viiga i le Atua i Lona alofa ma le agalelei. Ia ua fai mai se tatou pese. Pepese tatou i lo tatou Atua, ina faafetai lo tatou Alii, o lana maliu e faamamaina i tatou uma nei a lo tatou leaga. Aleluia. Faafetai i lo tatou Atua. Faafetai ia Iesu. Faafetai ia Iesu o lo tatou Faaola. Le Atua lo matou Tama, faapea ona matou sii le viiga ma le faafetai ma le faanetaga i lau Afio. Matou te o atu i luma o lau Afio i lenei itula. Matou te faafoi le faafetai i lau Afio i lou alofa ma lou agalelei ia te i matou. Lau tausiga ia te i matou, lau puipuiga ia te i matou mai lena vaiaso seia matou aulia mai lenei itula. Faafetai sa faapea ona malutia i matou i ou aao alofa. Sa taape ma salalau lau fanau tofu le tagata ma lona tiute i le aso ma le aso, ae ua matou te talitonu i lou alofa ma lou agalelei. Mafai ai ona e taitaiina mai le soifua ma matou ola i lenei itula, matou te viia ai lau Afioga. Lenei itula pei ona e silafia le faamoemoe ua faapea ona i ai lau fanau i lenei itula Tama. Matou te tatalo i le mana o lou Agaga Paia ia faapea ona faatasi mai ia te i matou i lenei aso. Galue mai lou Agaga Paia ia te i matou ina ia mafai ai ona matou talatalanoa i le filemu, talanoa i le alofa, manatu lelei ma ni mafaufauga lelei e tuuina i o matou tagata ua faapea ona matou faafesoaai ai aua le faamoemoe. Silafia e lau Afio le mafutaga ma le pogai o matou faapenei ona o lo matou alolofa i si o matou atunuu pele i Samoa. E tofina e foai ia te i matou o matou eleele e le gata i lea o le matou atunuu, e le mafai ona matou faatalavē i ai Tama. Matou te tatalo i lau Afio ia faapea ona e tuuina le tonu, ia e taitai le Malo, galue le mana o lou Agaga Paia ia te i latou ina ia o latou taitaiina ma le alofa, ina ia faapea ona maua e matou le filemu. Faatasi mai lau Afio ia te i matou i lenei aso, i fuafuaga uma o le matou faatasiga, faatasi lau Afio puipui ma leoleo ia te i matou. Ai se taimi o le a faapea foi ona taape ai matou, malutia i matou i ou aao alofa, puipui ma leoleo i luga o auala, aemaise o mea uma o le a matou faia i lenei aso, ina ia tumau ai pea lo matou saogalemu ma lau Afio. Faatasi mai lau Afio toe taimi o le matou mafutaga, ia galue mai le filemu i totonu o matou loto, e faapea ona matou talatalanoa i le alofa, aua ai le loto e tasi ma le agaga e tasi. E ala matou tatalo Tama, suafa o lou Alo Iesu Keriso, lo matou Alii ma lo matou Faaola, lo matou valaau. Amen. Momoli atu le faafetai i lau susuga i le tatou aoao po o le tatou tiakono, Susuga Henry, mo upu faalaeiau i lenei taeao. Malo, na ua e sii le viiga i le Atua ma momoli laau i Fogaa. Ia, o manuia uma na o tatou ua tatalo i ai le Atua faamanuia mai tatou i lenei itula. Faafetai. A i ai foi se taimi o i luma, a ua le feagai ma lou fitauli i lenei itula le aso. Ia, ne i te i ua umi le tatou fono ae i ai ou tuatuagia, e tuu atu lava ia te oe lena tulaga, e malamalama foi le tatou mafutaga. O tatou o tagata folau, tatou te sue malo, tatou asiasi mai nei atunuu, e tiai o tatou aiga ma o tatou laufanua i Samoa. Aisea? Ona o lo tatou fia sue malo, saili faamanuiaga aua le tausiga o aiga, nuu, aemaise foi si o tatou atunuu. Muamua la ona ou faatulou, faatulou i tagatanuu o le atunuu lenei, Ausetalia. Faatulou ona o eleele ma laufanua nei ua tatou aumau ai ma faatino ai o tatou galuega vaivai aua le tausiga o tatou aiga ma o tatou, ia, aemaise foi Ekalesia. Faatulou, tulou, tulou lava. Faatulou i le paia maualuga o ee ma papaaao i le aso. Ia te outou paia, aiga o Nofo ma aiga o Papa, leai se isi e mafai ona ausia ia malosi ma lea e faapea atu ai, e taatia atu na outou paia ma outou mamalu ma outou sa ma faiga, e le ausia e se tasi. Pau lava ona ou taia le tutu faitoa e pei o le upu i le ava nai utumalama, ae le gafatia taulima e lou tagata. E leai foi se vave e mafai ona ia tolovae le upega aua e loloto le tai. Avea ai la lou leo faatauvaa e fai ma fofoga taumomoli i mamalu o le laulau nei, matou te faafeiloai atu ai ma faatalofa atu i le paia maualuga o si o tatou mafutaga, po o le tatou aiga Samoa soofaatasi i le lalolagi atoa i New South Wales, po o le SSIG New South Wales Incorporated. Se goa lo outou faamaluulu mai ma tuutuulaau mai po ua le tu maualuga lo tatou taeao ma le taulau lo tatou faamoemoe i le aso. E ui foi ina faapea o le taeao na tofa ma le aso na loma, ae le taumasina se isi ma le finagalo o le Atua. Faafetai la i le Atua, ua tatou fesilafai i le laau o le tamaitai, ona o le Atua ma Lana pule faasoifua. Tatou te faafetai foi i le Atua ia fesoasoani mai i le tatou mafutaga, liligi mai ni faamanuiaga se tele, foai mai foi ni manatu ma ni mafaufauga, aua le soalaupuleina ma le faasoa faatamalii o ni mataupu o le a tatou talanoaina i le tatou fono i le aso. Ia sau se taimi, a tuuama le fua ma talameseu le seuga, ia folau le lagima. Ia tu ma lelea ni ao, ia afifio i paia ma le mamalu o lenei aso. E moni foi e tele ala ua fai e le papalagi, ae o lo o i ai lava le maakui ma le maagao e ono lapatia ai lo tatou soifua laulelei i lenei atunuu o tatou aumau ai. Ia, o lau tala atu lea i lenei itula, ae momoli atu le faafeiloai atu i le paia ma le maualuga o le tatou mafutaga. Ia, masalo ailoga e i ai nisi member fou o tatou o i ai nei. Faafeiloai atu ai i lo outou paia ma outou mamalu. Ia, o sa matou tala atu lea. Manuia lava fuafuaga o le tatou fono taualuga i le tatou aso. Soifua. Ia, o tatou apologies i lenei aso, o ai na ua... Agnes Tuai. Ia. Michael Toivai will be late. Ia ma Lole Paulo Lae overseas in London. Ola. E le. Afai o maua mai e, afai o maua mai e Lole le tatou faasalalauga, ia momoli atu ai i ai tatou faamanuiaga ma alofa atu i ai. O lea e, ia amio lelei King. Kako previous meeting minutes. Yeah, leaga lafo atu i members uma. But there's some spare ones here. Inyo, so so. Yeah. Yeah. Thank you. Yeah. Previous O le previous minutes nga le aso 14. 14. 14. O maua kou kopi. They all had a copy sent by email. Yeah. Matter arising from the previous minutes, registration of our group name. Ilinganoa Savainae explained that the registration has not yet been received. No, that, Huh? that was from The these previous previous minutes. Yeah, these ones. That, O that's finalize la ka ko me. Yeah, that's finalised. So we're talking, asking them if they have anything to add, bring up about these minutes that we're posting. But this is from the previous, so we're talking. That's a 14. Oh. Yeah, yeah. So these are the minutes from the 14th. That's here. This Yeah. part. Ah, ua iai le. Yeah. Oi. Yeah, le donation to VU ua cancel ngā mea ua uma kako karagoinga mea ngā. Ah. Yeah. Treasurer advice of the money received, ua uma fanga kako karagoa le pulanga ngā. Australian Facebook chat, ua uma. Refund of our membership registration. Mea la le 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 i. Yeah, that's for this meeting. This That's for meeting this na month. kako karagoa le. Le fundraising the group needs to fund for liability. Le hola kako discussing al whakafongo ngai. Voting, uma. Welcome, uma. Yeah. Ala ua uma kako previous meeting. Yeah. Mangingo kako previous minutes ngā pe a pasia. Mangingo, pasia, pasia. Aftai. First Oi la e. second, oi e. First up. Yeah. Paruainga. Yeah. Na oi ai. And Isaac second. Thank you. Ah, tai lava. Yeah, o kako mai le kako finance report. Kako kala le tupe. Le statement le i le Na le i statement. Statement le i le Peresitene la hau le sa ka ko ku ngā ngā ko e mai e te uma pasia. Hey. Te umanga. Le ia le avaku i o pe ia le ngā transfer ma ka le pe ia ngā mai ku bua ko i ngā le le ngā a le ia ia le se lau ka la e le se le o ka ngā malo a ba e a ko i le la close ka ko account na mea ngā no Kusa le. O le o le o le palengi le kongo le account training e ia se vau se lau kong ku ba le ko i au le fa ko i le le fa se lau fa se lau fa school a kusa le la la ave ngal fa school e e a ko i e ke ai mai le fa se lau le fa ko nge su su e ba okay na vili mai ta sa va ku le le nga le sa pa ya o ko ka mo mo le familia e transfer ko ku te ko kongo le account it's easier for me nga le fa pa le nge ka ko me a ba e e se le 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 sa le statement le ma ko ye ka fa pa le nge ko e ko ye ko ye le ku a Yeah, City. Yeah. Aro. Aro. A ua manino lea tulaga. Se koe kasi se koe faamalamalama pe fia le tatou seleni ai ko le tatou account se tatou toe faalogo kasi ai. A le fia faalogologo mai. Miliona, piliona. Leaga na tau mai pe 1800, 1900. Ia, ia vai, ia, faafetai, malo lava. Ia, faasolo atu le statement lea a le tatou, faasolosolo atu. O le tupe lea i totonu o le account i le taimi lenei, e 1837 tālā ma le 72 sene. Ah, ma le fiafia atu ai. Ma le tupe lea i tua. Ma le 440 lea i Mo le price, ah, malo, malo lava. Ia, ua faamaonia le tatou finance report. Ia. Ai se isi e Ia, pasia. Pasia. Second. Ia, Denise. E, ale mo ke pasia. O vi. Vai se sala ke ua fai Ia. Malo lava, e kau ke. Ia. O le statement nga e alu atu. Nga e le o tuu uma atu e totonu le isi vaega. Ae se i pasia, se nga ua uma ona pasia ae se i faamalamalama e le toeaina lea ia oe. Ia, o le tatou fono lenei, ia, o le a tatou amata mai le tusi lea a le SSIG Global Australia. A, pei o le mea lea lea na avatu. Ia. Lea na lafo. Lea na lafo le tupe. The letter to SSG Global Australia. Le tusi, a. Yeah, it was sent. Tusa o le mea lea lea na tatou talosaga i le vaega lea i luga. A, a vaega lea i luga e toe aumai le tatou refund mai le tatou tupe. Lea na tatou lesitala e la ua atu lava ma o atu ai. Sa tatau ona toe aumai le tatou tupe afai ua o latou. Toe maua mai leaga o le seleni lea na alu ai o tatou afu ma tatou tigaina. Ioe. Ia ma isi members, e ova ma le 3 tausaga, e pei o au ia ma nai isi uso ia e tai 3 tausaga na totogi. Ia la ua o atu ma latou. Ia lea la se i faatali le tali mai o lea ua oo ua momoli le tusi. Members ia na aumai ia taua Tenisa le visi 35 tatou tatou sui na lesitala according i le source lea na sau nei 490 tatou tupe lai lai e lisiti. Ani sa koe koe tele tatou tagata i tai 3 tausaga. Ia, keep pea le tatou lisiti na aua e tatou te fetaui ma le aualii e isi taimi. Pasia. Ia, e toe update mai e le laulau pe a taunuu mai le tali lea mai le vaega lea i luga a i la foi mafutaga i luga, le mafutaga la e opeopea. O le isi tatou mataupu o le leadership meeting every Tuesday. O le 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 uiga o le mea lea o le o le fonotaga foi lea ma Samoa, Samoa Global, SSIG Global Samoa. Na faafesootai atu au e no e Koleafoa e faafaigaluega i le taeao pe o sa'u lea ua i luga o le telefoni pe maua se matou avanoa ma matou talanoa ai. Ia lea la na ou sola i le potu i o i le ofisa ma ou lafi ai ma fai ai le matou talanoaga. Ia e i ai taimi foi e distortion foi lena e tau le manino mai ona o la e totonu o le potu. Ae i ai se taimi na tuu atu lea i le afioga ia Toleafoa na faamalamalama mai aua o ia lea e connect ma le media a Samoa foi e talatalanoa ai faapea. O le talanoaga lea na matou talanoa ai na faapea mai ai ia le sao, ua manaomia e Samoa le se seleni. O lea e sau i le message lea e sau i lalo i i, a toe faamalamalama atu i lalo i i. A o le matou talanoaga lea e uiga i le tupe lea e tatou te suea faapea o le aso 10 o le masina lenei, e tatau ona maua ai i Samoa le fesoasoani lea, ona o le faauluga o le tagi ma fesoasoani i mea e fai i Samoa. Toleafoa, se fesoasoani mai la i le mataupu lea leaga o lea na tatou talanoa ai i luga ma, faamolemole lau Afioga. Ona o lea e te fesootai i Samoa i le tele o taimi, faafaigofie foi fesootaiga agai i le iloa faigata tele i mea foi nei lea e vevese nei tele o atunuu ma Samoa ma Amerika ona o le le lava o le soifuaga. O lana fesootai atu la e uiga i lau polokalame i le Maota o Viiga, ia ma maua ai loa lea o sa'u, sa'u lea ma le tatou treasury i Samoa. O ia na te molia news i mea uma e tutupu i Samoa, sa'u la i luga o le TV1 po o se mea lava, tago sa'u, susuga ia sa'u, ua tofia aloaia i Samoa. O lea la faatoa vaaia ia sa'u, ua fai ai lana galuega lea o le pati, sau i luga, sau i luga. Sa'u la lea na maua ua manatu loa lea o le aga lelei lava na fesootai atu loa le tatou Peresetene. Lea la na ou tago loa lea faa-free ai le telefoni, ia lea la na maua loa trainer o Lamani, matou talanoa toatolu loa i luga. Ia e leai se mea e le i fesili ai o Lamani, fesili uma lava i tulaga e uiga i le tulaga lea i va o tatou ma Samoa. Lea la ua atagia mai ai, na ou fesili lea ia Sa'u pe se a le mea ua le faataga ai tatou i totonu o le fono lea. Fono lea faapea o le fono a le SSIG Global. Ia, sa faalogologo lea o Lamanu o tali mai Sa'u. Mafuaaga muamua, ona o lo o i ai le a foi le issue between o New South Wales ia ma New South Wales Australia. A, mea lea e tau Australia Global le SSIG. O lo o i ai, lea ua taofia mai loa e o i Amerika ia Ainuu, ona o Ainuu lea e i totonu le lio lea. Ia, lea la na fai atu loa faamolemole, o matou e tutoatasi. Lea la na fai mai loa lea o Sa'u, ia lea la taumafai e tuu tatou i lalo o le vaega lea i Surama. Ia, a ou fai atu lea, leai faamolemole, o matou lava ia e alu atu sa'o i Samoa. Ia fai mai loa lea o Sa'u, ia faafetai. O fautuaga ia oe Sa'u, o matou lava matou te alu atu sa'o i Samoa. Ma te le o, leaga ma te le o malamalama i ia tinoina na fai, ae manaia ma atu sa'o i Samoa. Lea la ua talia e Sa'u, fai mai ua lelei la, atu sa'o loa tatou i Samoa. O le mea la lenei, lea ua atu sa'o tatou i Samoa. E le o i ai se afaina o tatou i va usu o le SSIG, a ua atu sa'o tatou i Samoa mo le taimi nei. Seia ono tafa le finagalo o tatou SSIG, po o fea mea tatou te agai ai, e ese ma Samoa. A o le taimi nei, o tatou o lo o sa'o lava i Samoa, mea uma Olomani i Samoa ia Sa'u, ia ma Nini Tapoli, o ai lava nai uso la i o, pau lava lena o le mea lea e tino i tatou nei. Ia, o lea la ua tuu ai tatou i lalo o le fono. O le fono la lea, lea ua tuu ai tatou i lalo lava o le tutoatasi. Lona uiga la, pe tatou te o i lalo o Ainuu ma le latou fono, pe tatou te o i lalo o Surama ma le latou fono, po o ai lava le SSIG, lea ua tuu ai ia Sa'u tatou i New South Wales. Ia, e toalua la sui o le fono. Ia, maua ma Oloimanu ma kope atu na taimi, mo lenei taimi leaga e le o talanoa tatou. Ia, o lea ua i ai ia Oloimanu ma Inanoa. Ia, o au la lea ua ou alu atu e faasui o le media o sina le faasalalau o tatou mea, lea ua tolu ai tatou i le taimi nei. Ae manaia, e talosaga ia Sa'u, e i ai, e maua mai se avanoa e afu ai Denise ma Anita. I'm on the group already. Ia, lea ua i ai Anita. O lona uiga, o lo o manaia le tatou toatolu lea. O Anita, o Oloimanu ma Inanoa. Denise. Ia, o ia Denise. Ia, o ai lava i ai, se e tatala lava. A, te manatu lava au ia e fuafua le tu, a alu atu lava le tu e tatala mai ia, ae manaomia, o sui la le manaomia, sui sina le e maua i taimi uma, o au ia le avanoa. O au ia le avanoa, mea na lona musu ai tu ai au i le laina lea. Leaga e faigaluega i luga o le auala i taimi uma. Ia, a o tatou ofisa, ia, ou te iloa foi o Oloimanu e faigata lava. Ia, ae le sina mamafa i lena tulaga, a o le faamamaga lena o le tatou SSIG mo lenei taimi e tusa ai ma fesili na ave ia Sa'u. Ae tuu atu le avanoa i le Afioga i le Peresetene. Ia, faafetai lava i lau Afioga. Malo, malo, malo. Faafetai atu lava Toleafoa. Ia, atonu o na ua faamalamalama atu e le Afioga a Toleafoa le tulaga lea. Ia, tuu atu i luma o le tatou laulau pe i ai se isi e faaali se manatu e ese mai ma le faaalia, le finagalo faaalia lea na fetalai e saunoa i ai ia Toleafoa. E tatau ona i ai matou tonu pe o fesili na lea e tuu atu i luma o le tatou laulau, tatou. E le tatau ona tatou i ai i totonu o le fono ia. Tutoatasi, tutoatasi. Ou te le iloa pa ituaiga faamatalaga faapea tutoatasi, tutoatasi. Ave sao lava tatou fesoasoani ia Iuni ma le mafutaga. O ai lava ni tagata Samoa e aumai ai tatou faamoemoe, ave sao ai tatou seleni. Connect sao lava tatou i tagata faagaoioiga mea i tatou. A ou te le toe manako e fai foi nisi fono. A toe fai foi nisi fono, o le a le mea e i ai? Malie, malie E pei le o lou manatu lena vaivai i tatou faamatalaga. Ia, tuu atu pea, tatala atu pea. Faafetai. Malo, malo lava. Ia. Ia saunoa Ia, faafetai mo le lau avanoa. susuga i le Tiakono. Faatalitonu tau faaali tatou mataupu Oi lava. ma le magumagu i le taimi. Ia, o lea ou te faalogologo atu i le manaomia ia ni sui i totonu o le fono lea Samoa Global, Ia. Samoa Global. So, I mean, o Brisbane, example, se faataitaiga, o Brisbane latou e tutoatasi. New South, I mean, California latou e tutoatasi, tatou lea ua tutoatasi. A o Samoa la, tusa lea o le main lea i Samoa a. E mafai la e le members o tatou nei independent na join le fono lea. E mafai foi mai Brisbane, Melbourne, America, e omai lava sui na e join faatasi i Samoa. Ona o le sese o le faamalamalamaina o tatou e e Savea ma le Vaega. A na sau Savea i le mea la e finagalo i ai Ainuu, faatu tatou, kako lala, gaioi tatou ia, e build up tatou lala i nei, o le mea lea sa tatau ona i ai tatou i le amataga, lea ua tatou i ai, a leaga lea ua tatou o ese i le tutoatasi. Ae ou te faafetai lava i tou finagalo malamalama. Ae faafetai lava i tou paia ma tou mamalu. Tatou te tausi lava tatou ia mamalu e i ai tatou SSIP ina ia ave se tatou tupe i Samoa e pei ona masani ai. Ae malo lava faafetai i finagalo malamalama. Ia, ia, se i saunoa. Mo tou silafia, o lea e faapea mai lava ia luga ia Savea ma le au vaega ia, e faapea o la o New South Wales, SSIG, o SSIG New South Wales, o la ua lesitala e latou. O tou silafia, o le lesitala lea ia matou i le ofisa, na o le Ausetalia, SSIG Australia. A na faapea e le mafai ona faaaoga, ua uma ona lesitala e latou ia tatou, e le mafai ona through tatou lesitala. Semeamanu e alu atu le avanoa e fai le tatou lesitala, e le, e poloka mai, e poloka mai, e so, e, ou te le iloa la po o le a le igoa John o le a ave faaaoga, ae o le SSIP New South Wales, soofaatasi o tatou lea ua maua ai le igoa. Malo, faafetai. Ia, saunoa mai ia. Faafetai mo le avanoa i le laulau ia faapea foi le mafutaga a tatou. O le tonu lava lea, lea ua ou fai atu i le taimi muamua na feiloai ma le tupuna lea ma avaga lea, tatou te ose mai. O le a lau tatou le fiafia o tatou. A ua manaia ia te au le mea lea o tatou i ai. A tatou ao lava tatou ia tatou fai ma le isi mea, o lau vaga ia, fai e aumai tatou tupe. O i koe i se mea koe vake ala mai le mea mai i ko ko le mai o mea na tatou lo ko ko sao a tatou. E ma se i tatou vaai foi la pe fia se tupe le manao mai e i Samoa. Ia tu loa laia, afai la ua alu John e fai lana ia vaega, ia fai fai ma lana ia vaega. Ia ia mea lana ia vaega. Malo, faafetai. Tuufaatasi, ae tatou tupe, a la e tatou ia tatou. Ia. O le group logo lea ua tatou oo atu i ai, ia ua te masalo ai o i ai se finagalo o le laulau ma le tatou mafutaga e sue se tatou logo foi lele e tatou faaaoga e tatou. Ia, po o ai tagata e lelei le design ina e mea nei tau logo e print i luga o tatou mitiafu ma tatou paperwork. Ioe. Tusa o le logo lea e ala ai ona manaomia le logo aua tatou pepa e ave i le Malo faamolemole. Aua o le aua o au ia o lou i lou tiute ia o le faiga o tatou pepa e alu i totonu o le fair trading, e oo e alu uma lava ia ia recognise mai e le Malo e i ai le tatou tatou logo e faigofie aua so o se kamupani lava, e oo foi ia Television before, they are not for profit, e i ai le latou logo. So e tatau ona i ai le tatou logo. So fea la le mea lea na faaali? Ia, leaga leaga tatou se o Denise, taumafai e e fai se tatou logo na tuu atu i luga o tatou chat anapo faamolemole. Io e se mea faigofie for now. Oi, o le mea la lena lea na tuu ai i luga. E te au ia na pasia. Au pasia. Ia ua ia. O le fea la le mea tou te finagalo i ai, tatau ona Vai faapalota. Faamolemole pe e le o le a faapalota, tuu atu Peresetene faapalota. Ae po ua ua taga'i mai ai le tatou mafutaga i ia logo na tuu atu i luga pe. Lea ua ma send ina atu na po i luga i tatou chat faamolemole. O le, ia, se i te faasino aua e tolu ia mea na na tolu logo ia au ia. Ou te ti, na o au lava, ou te tikiina le green ona o itu nei, a tatou faaaogaina le white shirt e fit ai, a tatou faaaogaina foi le black shirt e fit ai foi. Aua a tatou le black, a tatou tuua la le black shirt, ia ua le, ua le iloa la i ina. Na o si au lava, that's my opinion. E se uma faapalota a e o ke au foi le green. A i ai le mea o ke mana'o ai le isi logo ona o la e i ai le fua Ausetalia ma Samoa. Pei e manaia foi tatou Ausetalia ma Samoa ae ia aua o lea tatou te i Ausetalia. E mafai ona fai e Ia. That's very modern that one. Ia. Ma e la le le green. Pasi mai se pasi. Le ia lo nga. O le nga, o le. La o le green le mga oi. O le green. A ia ku ia ia fua ia lua. Fua fua lua e lua. Ah. I like the green. Yeah. E mawhai e Denise. Lango Denise le whai. He can do the green and then two fua. E mawhai fo ko kala ku le avangoa e koe whai mai ko loko pe a whai ko ke. O ai e mga replace longa loko. Ah. O ai e mga replace longa loko. E nga. Ah, o ka kole Ka kole i Australia. Lua fua. Ia, nga. Ia, lua. Green. Ai green. E whapea. Ai, le la la sui, e le la green. Green po le blue. Green. Mai blue wa New South Wales. Mangala blue. A blue wa fa mon mon. Ah. Sei koe, sei umalanga koe whaasolo aku la ia o sui. Ia nga vaku la ia ko koe vote mai la ia. Ah. Ah. Ia, se whaari mai le, ia saunoa mai. E lua. E le mawhai. Mawhai loa le aga ulu. Tu, tu, tu. Eh, mangero mga kusis kai. E le alau. Ia. Ia ka ko whapaloka. Whapaloka. Okay. Ia. Ala koe, ka, kia la le vaega lea. O se aku lau lau ka ko au designer ia koe design na pasi aku lai. Ah. Ia nga ka ko paloka mai loa lea. Ia. Laku le paloka mai luga o tagata tele aga lights i luga ia le gata. I don't care as long as I see your face. As long as I see your face, that's it. Malo, malo lava. Ia. Ia masalo ua pasia lea vaega. Ah. Pasia, pasia. Ia, tai. Ia ka ko faasolo atu le isi ka ko. Kusa e amaka i a whai. O le fogo lea lea suege ia leoleo. Me leaga fai atu e saga mai ni mea inu totonu o tatou fai. Ia kusa pele ni mea inu le o ngai vai. Malo lava. Ia. O ka vai ni makai sa mo i ra. O ka fa malo e fa mo. Kako le isi kako ka upunga le public liability ia se ka kia aku kako media public media fa ma public officer faamalamalama mai le tulaga lea. Faafetai lava mo le avanoa, lau Afioga President, ma le tatou laulau ma le aiga FSIP. O le tatou public liability lea e 30,000. A, 30,000 lea na tuu mai e latou, ae 656 36 sene. 20 miliona tatou kava, a i ai ni tatou equipment faapea pe vela ave a because o lea ua i ai tatou media. A i ai foi la ni mea faaletonu ua gogomalo ia te le foe lana media. E kava e tatou product, it's a product and public liability. E lua tatou mea la i ai. Ia. Alia, sa mai sei, saunoa mai le, saunoa mai ta. E claim uma. Mai le taimi nei ai se e afaina i malae. E tiki mai lalo no mai. Afai a ko le whakatali. E kusa, e lele i tōmia. O le lele i tōmia. A so se mea lava la e kākou. E mawhai koe lava a whape se ka siva. A, wa isi public liability. E limited. E le mawhai ngā ka vai ni siva. Ka ngā o pongo ka ngā lava. A o le public liability e kākou. E kava so se mea. Malo. Malo. Mea. As long as we're in Australia, e kava atoa Australia, po o New South Wales, po o ai kava. Ia, Ivona, se i koe faamalamalama atu po o afea tonu lea e faagata ai le 30 masina, 30 aso lea na tatala mai. 30 days, koe kasi ka ko vaiaso. Koe kasi ka ko vaiaso. Ia, o uiga o tatou tilotilo foi i tulaga na aua ua tatau loa la ona totogi le tatou. A, ae se i Rocky. Se i tatou, ioe. Le isi tatou, o le Facebook page, la taatia, te masalo e taatia le Facebook page lea leaga ua fai si, se i tatou aumai le isi tatou mataupu, leaga ua umi tele le tatou talanoaga i lenei aso. The EU donation, ia, ua uma ona tatou talanoa i le mea lena. O le message lea mai Samoa, ia lea foi na tatou talanoa ai nei pei ona faamalamalama e le Afioga i le Tapaau Faasisina. O le tupe lea na manaomia mai e Samoa, e faapea e 2500 a le atunuu. Tusa la e fa atunuu, tālā Samoa lea, a, e lavea ai la ma Ausetalia. A tatou tilotilo la ma tatou tagatagai ia Ausetalia, e fia la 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 le i totonu o Ausetalia? Fa. A vae fa la. E leai. E aua e tatou te le ave isi John Wagai tatou te iloa e leai sana lala o i ai. Ai se ave langa la tau Nei ave. mai o lapi. Langa le fai mai o lapi, e lima, e lima, e lima, e lima. Afai la e lima. Ia. E lima ia John. E la, o le, pei o le, ia. Ia kua pa le tatou laulau. La kua kula le tatou laulau. Ua le seleni lea na manao mai i Samoa, la e talosaga mai ai. O le aso 10 e faagata ai, o le masina lenei. Ona o le 10,000 lea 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 faapea e faaaoga mo le le lesitalaga o le o le o le case. A. O lea la e manaomia mai le aso 10 o le masina lenei. Tusa a tuu atu tusa o le Aso Faraile lea. Mea lea na ala ai ona tuu mai i luma le tatou fono, e tuu atu i luma o le mamalu o le tatou laulau, po o le a se tou finagalo. A. Ua tatau ona ave se tatou seleni i le vaiaso fou. A lima. A lea la. A. Ia. Lea la saunoa, lea la vili sa'o i te sa speaker. Saunoa sa'o mai Ia. O lea matou te fia iloa pe fia sa'o la le tupe a matou e avatu i le aso le vaiaso lea a matou a ia i Niu Sauelese faamolemole. Ia, e tai 2500 Samoa. Okay. Leaga na lea ua vaeina i ai. A le group. Ia ua lelei. Sa lea sa'o faamolemole. O le a sau silafia e fia ia lala ia i totonu o Ausetalia i le taimi nei faamolemole? Pe afai ua vaevae i le 2500. Global. Ia atoa ai ma Melbourne, tusa la ua fa. O le tuufaatasiga atoa o le tupe e maua mai i vaega lala nei atoa ai ma Samoa, ina ua matou tagofi i le 2500 lea, na o le 20,000 Samoa. A o lea e moomia le 3,000, ia, o le taimi nei lea ua finagalo malie foi le afioga ia le latou ofisa loia, ia e take ia le vaega lea ona fesoasoani foi i le tatou atunuu ma community i taumafaiga foi lenei seleni. Tala atu lea e tusa ai ma lo outou finagalo. Malo faafetai o Liliganoa lava. O lea e matou te vaelimaina ia le ia SSIG e lavea ai ma John ona o John lea lava e i ai lona faasalalauga i inei o lea e i ai le SSIG a John i inei i New South i inei i New South Wales. O lea la matou vaelimaina ai pe sao lea pe leai. E le o i ai la se tulaga o le isi vaega lea i totonu o New South Wales, na o le tasi le vaega lea e sese ma tino atu nei. Na o matou lea. Ia, faafetai. Faafetai o na ua manino mai le tulaga lea. Lau Afioga Sa'u, ou te talitonu o le a toe fesootai atu le Afioga ia Toleafoa taeao mo sou avanoa i luga o le leitio o iliganoa lava lea tautala. Ia, ae mo lenei taimi ou te alofa tele atu, momoli atu alofaaga o le Afioga i le Peresetene, ia faapea foi le SSIG a Niu Sauelese mo lau Afioga. Ia, ae faasoifua ia mo lenei taimi. Faafetai. Ia soifua lava, manuia foi lau Sapati mo taeao. Ia, Faafetai, soifua ia. Soifua lava. Malo. Ia ngā lava. E a le alo le media a tākou. E kava le insure, insure. Malo lava. Ia. Ia, faafetai atu i le tatou mafutaga, ou te masalo o lea ua manino lea tulaga a i le seleni lea a tatou mo Samoa. Ia, o lua e 2500 lava lea ua tuu mai mo le tatou lava faalapotopotoga i inei. A, a la la e manao mai mo le aso 10. Ia po o le a se finagalo o le tatou mafutaga, se i tuu atu i le tatou teutupe po o lava se tatou seleni mo lea faamoemoe pe pe a. Malo Pulepa. O King Sa'o a lea, o King Sa'o a lea, o ia a lea. O au a nei. Ei, o lou mapulega lenga ba pule ai mai tatou tai ma tatou lau le sai. Ah, le tala mai Samoa. O ua manatu mo faatino. Me la tatou talanoaina pe pe ani ai ia ko ani i auala. A ua faatino. Ko pe o tatou mea lea mague le i o mai la sukulu lea langa e. Ia lava. Faafetai. Ai lava. O le Oi. Na ua outou silafia le tulaga ma galuega o lo o feagai ma le afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa e fai mo tatou media po o tatou publisher o le tatou mafutaga i inei i New South Wales. O lea e tuu atu ai, pe tou te malilie pea e faaauau le tulaga lea po o le tofiga lea a Tofoa, ia Toleafoa mo tatou. Ia, ioe, ioe, taua, Ioe. Taua. Ae for free, ae for free. Ia lava i Malo lava, malo lava. O le tulaga lava lena e i ai le afioga i le Tapaau Faasisina. A fai tatou fono ona malaga mai lea, aua e tatau lava. Ia, faafetai o lea ua maua le tatou TV. Faapau lea o le mafutaga ua special ni mea faapea. Ia. Faafetai, au manino, manino, malo lava le. Ia. O lea la, tuu atu i le tatou Ia. Tagata e le ola i ai luga nei le malie ai. Ia. O lea ua tatou talitali i tatou teutupe, a lea ua susu mai le teutupe. Ia pei foi ona faaali mai analeila le aofai o le tatou seleni lea e i ai i totonu, a, tusa e 1800. A tatou tilotilo la pe a faatino le 2500 Samoa, ia se ua e atu se masalo po o se mea o le 1300 kālā Ausetalia pe a. Ia, depends lava le rate lea foi la. E depend le rate. Ua la pe kālā 80 ma tupu pe a. Kālā tatou o tau i lalo ae, aua e fluctuate lava le exchange rate. E uiga la aku i le isi itu, o lea la e mafai lava tatou ona kali na, na, na cover le tatou tupe lea mo Samoa. A. E i ai se isi mea koe faaalu ai se seleni? Leai, o le insurance, I think o le tatou public liability. A tele ai se toe suiga pe a toe tuu atu pe a uma tatou tupe le ave i Samoa, pe tai $100 e toe sili atu po o le 50 foi. Toe sili atu ai. Ia, e avatu la sou manatu faapea. Ia. E oo foi le I, e lavea ai, e lavea ai. Ua aveese le 400 mo le prices a la e totoe lava le tatou 1800 ma ona tupu. A. Ia, saunoa mai. Faasaini lava le a, saini lava le a. Ia. Ia. Faafetai. Ia, saunoa mai. Ia, o le a faamaonia. Ia. Ua. O Jess, o Jess, o leai. O Rocky, o Rocky ma, ma Isaac. Ma, e ua ofo mai. Ia, la. Ia. Ia, ke masalo lea la la faapaloka lea vaega ia. Mo Samoa. A malo. Ioe. Malo ponesi ia ia Isaac ma Rocky. E ave uma le 300 e faaopoopo tatou tupe i le bank. Ia. O le la Le tatou Facebook for next week. Ma Teresa. Ah. Na lo ku for next week. Ia. Ha? To'omata, To'omata as well. Priority. Ia. Priority. Mai se koe pou. Ia, ke masalo ngā ua. Ah. Ua saini ma ki whaipopo. Tatala ni long, faamolemole ki. Ia faamalo atu lava i le tatou mafutaga i lenei aso. Oi, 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 oi. Ia, a o faasolo pea le api. Ia. Ha? O tatou o le, o tatou o le siui o le tatou faamoemoe, ia o le brief lea i le lou background, leaga e le o manino le tatou mafutaga. Po o ai lenei tagata, e faapea mai foi le vaega la, o lea e i ai le Peresetene, e faapea la latou ai o au o John. E a lea ou te faamanino atu John, e eseese taua, o au o Oloamanu Faulio. O lou igoa o Felice Lafaele, o au o le Leulumoega tuai. O lou tama o Lafaele, ia o lona tuaa o Sefo Tanuvasa le Uluai Tiatiai, Nofoalii. O lou tinā o Popo Matiu, o le afafine o Taualefaa, Leulumoega foi. Ia o Kaulafai ma Kuioki o alo o Kamalalaga. O lou tiga o lona tuaa, o lona tama o Vaotuua ia Fega. Lea e i ai nai ou uso ia. O au na ou aoga i St Joe i Samoa, Leififi St Joe, sau i Niu Sila, aoga i St Paul, tasi le tausaga matou move i Otara, ou aoga i Tangaroa. Toe foi i Samoa, ou toe faigaluega ia BP i Samoa, ou toe malaga mai ai, ou toe vaele i Niu Sila i le 83. La i ina i Manukau Tech, ave ai i ina lau mea tau accountant. Ia ma ou faigaluega part time i ina i le Ofisa o le Labour i ina i Otara. Na avea ai lea ma au ma failautusi o le a le MP e Otara, le Honourable Colin Moyle, fai ma Electorate Secretary. Ia o lau galuega sa i ai o lou alu e avatu nai tagata foi o tatou atunuu e fia ola i mo mea fia sulufai mai i mea o tau immigration. Ia o mea tau social welfare, ia ma mea faapolokiki foi. Ia sa ou involve ai i le tele o nai tagata o le tatou atunuu o fesoasoani i ai. E ala la i luga o le faipule lea. 89, o i na ou faigaluega ai foi lea i le ofisa o le tech, I mean, a le tax i ina i Manukau. I mea tau non-individuals, tusa i ina o tax mea tau kamupani, mea tau estate. Ia, na ou oo mai lea i Ausetalia, o ou faigaluega i le kai Mascot i mea tau transport. I le taimi nei, o lo o ke faigaluega i le ofisa o le kamupani igoa ia Shet, o alii e faia mo pailate. O ke i la i totonu o le finance. A ou ke vaai atoa ia atunuu ia e i ai ia UK, Thailand, Singapore, Malaysia, New Zealand ma Australia, mea tau fesoasoani i mea o accounts mea faapena. E pei la o le mea lena e ala ai ona le maua so ta avanoa i inei, ona e matua demanding lava o le, o le, o le, o le galuega. Ia, a ua avatu lava le faatuatuaga ona o lo outou lagolagosua mai foi. Ia, o sau brief atu lena e uiga i le talaaga o si nei tamai toeaina. Ia, o au e toatolu lau fanau, toatolu au grandchildren lea e i ai. A le. Ia, o sau tala atu lea i luma o le tatou mafutaga ma lou faaaloalo nei te i ua toe fesiligia outou. O ai le tagata lea e Peresetene? Ia, lea ua avatu i le tatou ma lou faaaloalo lava. Leai, ia, ona ua vela foi le fala. E momoli atu le faafetai ma le faamalo i lo outou lotonuu lagolagosua faatasi mai i lenei aso i mataupu o le tatou fonotaga. Malo lava le fai manatu. Ia, ou te masalo o lea ua tatou oo i le siui o le tatou fonotaga i lenei itula. Ia, pau lava le talosaga, ia le tatalo ia alofa le Atua ma faamanuia mai i le tatou mafutaga i lenei aso. Ia taliu i lagi ma i aiga o lo o faamanuia mai, manuia uma fuafuaga o totoe le mamalu o le tatou Faalapotopotoga. Faafetai le lotonuu, faafetai le Ua galo le Faamaopoopo. Faamaopoopo. Na. Pe se silo se pe alu se pe maela ka galo. E faafetai atu foi i e ua gasese le tapenaga o le tatou taumafataga i lenei aso. Ia alofa lava le Atua ma toe faatutumu mea ua faaalu ona o lo outou manatu mai i le tatou mafutaga. Faafetai, faafetai lava. Ia o sau upu atu lea, manuia lo tatou Aso Sapati mo taeao. Faafetai. Agaga maualuga lava i lau fetalaiga Leulumoega. E i ai le manatu maualuga, ia, lea ua fai nei tatou momoli atu le faafetai. O le tatou fono muamua lenei, o le fono aloaia foi lenei ua ta vaai ai, ua i ai le fono fiafia. Faafetai. O tatou fono e tau le le fono mai, a tetee loa ia le itumalo, tetee sau, ia o tuaa e o i Talavoa ma le ma le Taualii, aua le taimi o taua. O lea ua i ai tatou taimi nei, o lea ua tatou manumalo i le faamagalo. Faafetai. Malie. Malo lava le saunoa lau Afioga le Kapau Faasisina i Toleafoa. O pe ele ua ola ele me pope. Faafetai, faafetai lava. Malo. Faafetai. Malie. Faafetai. E faigata. E kake popoe foi koe i ngā tulaga faapea ona o le itu lea. Tai. Ioe. Faafetai, malo lava saunoa Toleafoa. Tai. Thank you, Lord. Amen. Tai. Amene. Malo. SSIC New South Wales, hip hip, hip hip, hip hip. Oi. Ai e tele i tuua o e lau toe manatu fia momoli atu tausaga o e luma ma ni mea.